আরসা প্রধান আতাউল্লাহকে মুক্তি দেওয়ার জন্য। এই জোটের মিয়ানমারকে ঘিরে প্রক্সি ওয়ার বা ছায়াযুদ্ধের পরিকল্পনা প্রায় চূড়ান্ত করে ফেলেছে মার্কিন সরকার। আন্তর্জাতিক বেশ কিছু সংবাদ মাধ্যমে এমন খবর ছাপা হয়েছে। আর এই প্রক্সি ওয়ার ঠেকাতে যুক্তরাষ্ট্র ও তার মিত্রদের বিরুদ্ধে করণীয় কি হবে, সেটা নিয়ে বৈঠক করেছে চীন, রাশিয়া ও মিয়ানমারের সরকার প্রধানরা। যুক্তরাষ্ট্র বনাম চীন ও রাশিয়া, এই তিন পরাশক্তির খেলায় বাংলাদেশের অবস্থা দাঁড়িয়েছে শ্যাম রাখি না ফুল রাখি। কারণ দেশে ও দেশের বাইরে বেশ কিছু Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati zedún asó beggúnoré salam ar dilottú dua, hás gorí onorár muúntu házir óiyi. Ibá yián beca beci zoruri ekkán hotá loiyóre onorár muúntu házir óiyi. Toi cúkuriya gorír onorá fúni faijjó. Tóile yiántu añárár bou cómojja Ataullah sáfor kessú hotá, yián hotá beca beci duñraide dahá zar. Social media mazé viral óiye dahá zar. Toi añárár bou cómojja Ataullah sáfore eri dibálla hotá hoiyé buli hoór, maiyafua ibáye. Ibá óilde Bangladecór media no, ibá óilde Indiyar RAW media. Toi itará hodún hotá tará héndilla hodún banaiyóre, itará hodún like loibálla, itará hodún giya goríbálla héndilla gorí hodún hotá hoó. Buijjó né? Iín thalam maijja, mala maijja hodún hotá hoó de añára zatiye. Bura buri hodún hotá hoó de, iín mamala óilde héndilla. Toi asól ziyán dekér híyan taráttu gom no lage dua honnán héen goitté gile. Tóile Bangladecór mazé zibá niki añárár bou cómojja Ataullah sáf dara háiye, ibár babote Cinaye kessú thala diye, baade Raciya loi, Cina loi, Amerika loiyóre kessú Bangladecór sorkarore híbare eri dibálla kessú hotá tará hoiyé dé, yiánor mazé itaráttu baddac no aiyér. Itará dhoilla bodhoilla hotá ókkol híinore muúntu aní aró bicí lamba gorí hoiyé hotá, iín 9 minit asé video yián. Hotá buzí faijjó né? Te iínor babote tará asé weapon goródde. Hotá buzí faijjó né? Tuáñra itarár hotáre tuáñra gom gorí fura saf gorí no loiyó báiyain. Cúkuriya. Toi Allaye goittó sailé gorí fare. Allaye zodi goittó saádde óile gorí fare. Gorí no fare de héinla nái. Duniyai yiánor mazé, duniyai yiánore toiyar goijjé de híba honnúa Allaye hórar mazé toiyar gorí félaiye de. Tóile hé Allah híbaye honó ekkán koucól loi, koucól hámaka insánor zibá niki mumen banda asé híbar dase hámaka honó ekkán modot gorí Allaye basai féle. Incállah dua goró. Toi añára zeddúr hátái utái lot fair, iínor babote saidde alhamdulillah cúkuriya goró, cúndor asé, héddur bezoinno. Toi ar ekkán hóbor beca beci duñrer. Yián añí tuáñrare fúnaiyum. Fúnaile onora buzí faribá. Tóile kessú hotá hoiyum Bangladecór kemor babote, hoódde Rohingyar babote kessú hotá, incállah lamattú añí hotá hoiyum. Lamba no goríyum báiyain, BDB barir mazé furai felaibálla cesta goijjum. Tóile Rohingyar hál, hál obosta hondilla óibo de, iín añí de asé ratiya live or mazé de asé cúndor gorí onorare buzáiyum. Ehón record BDB gorí raikké, lamba no goijjum ono. Barir mazé furai felaiyum. Tóile ar ekkán BDB beca beci duñrer. Toi duñrer de yián ki hoité gile ekkán BDB, bari mikká BDB banaiyé de BDB iriyo. Tóile yián ekkán gorí onora fúniyóre, yiánor babote onorare dil itminan dibolla hotá yián fúna forer. Fúna foille onora buzí faribá. Cúkuriya goró, yián fúnoya. শেখের মৃত্যুদণ্ড, অপর তিনজন খালাস। শেখ হয়েছে রোহিঙ্গাদের সশস্ত্র গোষ্ঠী আরসার প্রধান আতাউল্লাহকে মৃত্যুদণ্ড দিয়েছে আদালত। কিছুক্ষণ আগে বহুল আলোচিত এই মামলার রায় ঘোষণা করা হয়েছে। খালাস দেওয়া হয়েছে অপর তিন আসামিকে। 13ই মে মামলার যুক্তিতর্ক উপস্থাপন শেষে মাগুরার নারী ও শিশু নির্যাতন দমন ট্রাইব্যুনালের বিচারক এম জাহিদ হাসান রায়ের দিন ধার্য করেন। আজ সকালে আসামিদের আদালতে হাজির করা হয় এবং তাদের উপস্থিতিতে রায় ঘোষণা করা হয়। শুনানিকালে রাষ্ট্রপক্ষ ও আসামি পক্ষের আইনজীবীরা মামলার নানা তথ্য প্রমাণ বিশ্লেষণ করে যুক্তি তুলে ধরেন। এরপর Fori faijjó onora, mani, añárar bou cómojja Ataullah sábore, mani, ibáye hoitó saádde ibáye hotá, BDB mazé maincé fake gola diyé de, tiañ foicá diyóre BDB héndilla gola diyé de, mani, AI tool loiyóre de asé BDB ibá edit goijjé, maiyafua uggúa diyóre, Iín óil tuáñra zindigir mazé biccác no zaiba, iín óil de búa hóbor, fake news. Hotá buzí faijjó né? Yíanolla tuáñrattú ferecani ówa no foribó. Añí goto hailla lóti beca beci maincé añáre video yían der. Te yíanor babote onora Rohingya zati baf báiyain ziíne niki ferecani gorór, ocánti gorór de báiyain, iín ekkán uddá sóiyi no, beggún gollot, héçe BDBr bútore abas gola di, yían de asé ki goijjé de, viral goijjé de, munafek ziín asé híine tiañ foicá diyóre banaba de, Indiyar hánki ókkol hodún nane, Indiyar RAW hodún nane, ar uggúa muúntu ekkán tuáñrare fúnailam de híba iye héndilla. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír. Onora Rohingya zati baf báiyain, tuáñra ferecani no óiyo, ferecani óibar hotá no. Allaye ziyán goré híyan bálailla goré de, burailla honótton no goré. Insane hoddúr bordac gorí faribó de yían Allaye zane. Hotá buzí faijjó né? Aijja 8-9 bosór fán añárar bocómuzi Ataullah sáb Arkanor bútore sina laga di táki faijje, yiántu Bangladecór mazé dawai goittó zaiyóre, dawai goittó zailé zouk, tará oinno politic loi zailé loi zouk. Toi yiánor mazé tará bon gorí faijje de kiyólla hoitó gele mojbur ói giyé de, tolla íbar lora sora loiyóre mojbur ói giyé, foranor uore dua di giyé, séppa nize bade át, horar mazé át gala diya fán gorí, héilla gorí ore át gala diya gorí de kiyólla nize mojbur ói giyé de tolla. Ocúk óiye de yián Allar ottú de de. Tóile tuáñra 8-9 bosór fán híbare fúrai félaibolla, mari félaibolla, híbare de asé hótom gorí félaibolla tuáñra fikír goijjíla de ziín asó, iíne faijjó né no faro. Kiyólla híbar fúañti Allah sáñt asé de tolla. Yá yó híbar uore arekkán beci dhoóñr rahám ekkán foijjé de tolla, Allaye híbare héçe dóra di de héilla buzó. Allar hókum sára honó ekkán ói no fare, kintu dilore buzái no farir. Dil monore ocánti ferecani hín monot tuille, un beggún fara zagói, barbar suk diyan híkka zagói. Hotá buzí faijjó né? Cúkuriya gorír, onora Rohingya zati baf báiyain zedún asó, ar Bangladecór mazé ziíne niki tuáñra milamici gorí hoi ham goríbolla ziíne niki báfor, hínor babote añí kessú hotá hoiyúm, onora fúni faribá. Tóile ar eçé ziíne niki ehón hálotor uore muk fáriyo hoi no fare, dile dile ki gorá foré hoilé dile dile iín gorí di diya. BDB ókkol héndilla fake ókkol banai banai, héndilla Bangla hánki maiyafuaindóre tiañ foicá di di, toi tará de asé BDB ókkol héndilla banai duwa. Tóile Abu Ammar sábore, añárar bocómuzi Ataullah sábore de asé, mani ki fáñci dibar hókum goijjé héngori, adalotottú fáisala goijjé héngori, hotá neladde honilla. Yar age tuáñra fúinno, Cek Hasina mori giyé hoi de héndilla fúinno. Maincé Bangladecór midiyaye inna lillahi wa inna ilaihi rajiun híin fori félaiyé. Kiyá? Ítarattú hámaka RAW-r ziín niki Awami Ligor dalal ziín asé, híinottú hámaka híin gorí adot. Kiyá? Indiyar zollok fuain. Indiyar zollok fuain ziín asé, natta fuain ziín asé, híine hámaka híin goríbo. Híinor fúañti ar añárar Rohingya munafek hodún cíyar asé. Munafek beiman ókkol hodún cíyar asé, e híine goré duwa. Tóile añí tuáñrare latiyar live or mazé, eçé BDB screen or mazé, record or mazé hotá lamba gorí hoi no fari, añí tuáñrare latiyar live or mazé hotá fúnaiyum. Ar uggwá murubbi sábe onorare hotá cúndor gorí buzái dibo, onora cúndor gorí fúni fariba. Tóile añí ekkán gorí ore Bangladecór camp or mazé ehón hálot situation soledde, inor babote kessú hotá hoiyum. Onora fúni fariba báiyain, añí hotá lamba goríbolla cesta no goijjum. Onorare kessú hotá detail or sáte hotá buzáiyum. Añí zeddúr fúañijja aijja, zeddúr bútore manúic asé, inottú kessú hotá loiyóre baade onorar muúntu aiyí de kessú hotá buzái dibolla. Tóile añí Bangladecór hálotore kessú hotá Rohingya zatire añí cúndor gorí buzái di. Toi buzái dódde gele onora buzí fariba. Kiyólla héçe buzóiya manúic beci, ar zanoiya manúic beci, elómdar, dhoóñr dhoóñr profesor ókkol, muháddis sáb ókkol, mufti sáb ókkol beci Bangladecór mazé. Tará buzíte buzíte Rohingyar ham eddúr aiccé diya. Tóile yá héçe ki soledde Bangladecór mazé, ekkán hotá tuáñrare incállah añí cúndor gorí clear gorí zanai diyum. Onorattú dil itminan ó de héndilla, dil kúci ó de héndilla kessú hotá aijja hoiyum buli acá gorí. Añí hotá cúru gorí, alhamdulillah, cúkuriya, Bangladecór camp or babote ehón situation ki soledde, yián kessú tuáñrare añí kúliyóre buzáiyum buli acá gorí. Cúru gorí, foila number one or mazé Bangladecór camp or mazé bút soledde hoó faro né, bút o ham o diniyan. Ki hoitó saidde añí? Bangladecór mazé mujahidor bút soledde hoó faro né tuáñra? Hotá tuáñrattú thani giyé buzí lowa foribó. Añí tuáñrare ze báñgi hoó foredde yián báñgi hoiyum, ar báñgi hoói no faredde yián icárar sáte hoiyum. Cúndor gorí buzí loiyó demagor mazé, Rohingya zati baf bái ain. Tóile añára zeéndilla social media así, onorá yó asó, añára ekkána kuna hane cére cure bái ain, añárar ekkána contact beci. Beci de hétolla añára ekkána tuáñrattú hóbor ekkána bec fai. Kiyólla añára media hísabe añárar héçe hámaká hotá bec aibó. Yián tuáñra ocánti ói no faribá, moccinai ói no faribá, no? Tóile Bangladecor mazé ehón mujahidor bút solodde yián tuáñra Rohingya zati hoi faro né? Noiya hotá, afuinna hotá aijja fúno. Afuinna hotá aijja fúnile tuáñra taajib pemikká ói zaiba goi no? Tóile yar age hodún murubbi ókkole ziín hotá hoil, eçé kemor mazé cánti ói giyé, cánti ainné, añára beca beci cánti goijjí, maincóre ettefak goijjí, ín búl. Ín ettefak gorí aiyé goijjé de noó, ín mairor dore bandor nas hoódde héinla nasedde. Toi Bangladecor sorkar beggún edilla noó, añí tuáñrare hámica beggún hoói no de. Beggún edilla noó, ziín niki ro miyaña asé, hétara hámaká uikká Mog bagir uzu tanibo. Ar ziín niki Rohingya zatire muhábbot goré de Bangladecor alem hózarat ókkol, ziín niki dhoóñr dhoóñr focacon ókkol, MP montiri ókkol asé, hétara ziín niki Rohingyalla báfer, hétara sif zettót doro gorí foijjé mottor Bangladecor kemor uore ehón bút, mujahidor bút solodde yián tuáñra hobor né? Ehón héçe sarigúa bút soler, sarigúa feti soler, feti, feti. Héddur hoilé tuáñra buzí faribá. Tóile ki feti solodde yián añí onoráre clear gorí di. Ek lombor mazé RSO, ek lombor mazé RSO, dui lombor mazé ARSA, tin lombor mazé ARNA, Isalam Mas. No? Héçe sarigúa bút soler. Tóile sarigúa bútor mazé ze zite, íbar fúañti beggún bong óiyore ham gorá foribó. Añí tuáñrare eçé bútore hodún masala adi no hoir. Tuáñrare ottú title lan hoidde añí. Title hoidde bútore ziyán soler yián añí tuáñrare hoi no faijjum, kiyólla yián aijjó cúpaiya. Zedin am ói zaiboi, tuáñra yó dekíba, añára yó dekíyum. No? Ehón de asé Bangladecor mazé bút soler, mujahidor bút soler. No? Ziín niki Bangladecor bodda bodda dhoóñr dhoóñr ofisar ókkol asé, tará hoiyé de ki, hone hodún zu gorí farer manúic, zu goró, RSO, ARSA, ARNA, Isalam Mas, sarigúa tuáñra hátiyar dóriya fari asó, mone hoilé 500 tók, mone hoilé 10 tók, mone hoilé házar házar lak lak tók, tuáñra to hátiyar átot loiyó, no? Tóile ehón bút solodde héçe, alhamdulillah hoó beggúne. Cúkur, alhamdulillah. Tuáñra zibáre bodnozor ainnó, zibáre koume ki saá de yián yá buzí faribá tuáñra Bangladecor kemor mazé. Koume ki saá de yián, hare support goré de yián, yala tuáñra bútor mazé buzí faribá. Mujahidor bút solodde, bút isab goille kera goi. Susu bom beggún zodi kop goille tuáñra buzí faribá. Ki tuáñra soiyi, ki tuáñra galali goródde hétara soiyi. Iín tuáñra honó kúciye kúciye muhábbot gorí ezzonore ador goríyore Ruáinggare Ruáingga beggún bái bái héng goiyóre tuáñra beggún honó héçe Bangladecor mazé thánda óiye de no. Tuáñra honó maramari no solodde no. Héçe hálot beizot ói giyé de hétolla maramari hom ói giyé de. Hotá buzí faron no, onora hotá ekkána buzíbolla cesta goró no. Tóile bút solodde héçe, ei beca beci bec hom ói giyé. Hotá buzí faron no de onora? Iín tuáñrare incállah muúmikká añí clear gorí diyum. Ar ki goittó soódde, ki goittó no soódde, iín añára beggún dekír báiya, añára honó hana no, añára tuáñrar nam no loi, nam no loiyum, muúmikká no loiyum. Ar tuáñra ziíne niki social media mazé lamiyóre nize bazoggúa mani ki intelligent fúlaito sor, ere hedin na báiyok boiye, BDB ekka zak 20 minit BDB ekka lamaide dekíya. Bout bái ende añáre diya iyer, ibá ki hoitó sar, ki goittó sar. Kessú tuwai no far bóle. No fadde faidai mujahidor kessú tuwai no far bóle. Tuwai no faile muúmikká zodi dahá diya forot dóile corom faiba. Eddur lamar mazé neeli intelligent no kolaiyo, salak no kolaiyo. Tuáñrar uottú salak, uottú salak asé. Hotá buzí faijjó né? Eddur salak no óiyo. Te hétolla hoitó saidde, Bangladecor mazé zibá bút soler, híbar mazé fura Ruáingga zati zedún asó beggúne, alhamdulillah, cúkuriya, Allaye tuáñrare rahám gorouk, héng hoó. Bút zibá soler, mujahidor bút, fedi fedi, héçe sarigúa soler. Feti sairgúar mazé uggúa furaite hañsé ai. Héen hoilé yá tuáñra thani gesi buzí loiba deri. Eçe bút solodde howa sairgúa. No, sairgúar mazé RSO, ARSA, ARNA, Islam Mas. Tará mazé gail dine hoiba sai, gail dite no. Tará nam dóri no faijjum né, nam dóri diri. Hotá buzí faijjó né? Toi kiyólla en hoitó gile, hók kan hók báci uçí zaiboi, batel lan batelot zaiboi, ze ziyán goijjé yían, sób maijjé gorí koumor montú uçí zaiboi. Tóile héndilla ódde hoitó gile tuáñra ziíne gorór, ziíne hótom goríbolla battú manúic óre lagai diyó hodún, ar hodúne battú battú asé tuáñra noiya gorí, zettór mazé óre Bangladecór murubbi ókkole than diye mottor Ruáingar ziín niki role miyale miyal asé, Mog bagile ziín miyal asé híinottú dua diyó giyé goi. Óre Mog bagir hát zuan uggúa asé de, oncomó asé de, hítattú dua diyó giyé goi. Ar Ruáingar umbrella, umbrella hoilé tuáñra zodi beggún dekór, añáttu beizzoti gorór en gobi, añára maincé hoódde híin añára tuli dóri de, añára hoódde. Maincé hoódde thiañ no didai ói bóle, yían héttor, yían héndilla gorí beizzoti gorór no sá social mediar mazé. Ettór uggúa di di, ibáre tuáñra thiañ no diyóre, fanor thiañ no di, minimor thiañ no di, dai hoódde yían tuáñra cúndor no goró, te ibá uggúa Allah dile añárar uggúa umbrella mane, umbrella mane sáti, sáti mane ki duniyar mazé sáti hoódde yían sáiya, insánor sáiya, sáti hoódde yían, umbrella ar Englishor mazé umbrella hoódde ri. Bormísot óile thi héen hoódde ri. Bangla hotár mazé sáta hoó, Allah. Cúkuriya. Tóile héttor uggúa sátare tuáñra héndilla gorí social mediar mazé hotá hoódde yían cúndor no. Ekkána gorí hom gorí gorí hoiyó, kiyólla ítara noiya zettór mazé uggúa ARU namor mazé, baade DG namor mazé uggúa noiya create gorí gorí Revolution Party Arkanor mazé dibolla, íbar andare solibolla, Mog bagir fúañti miliyóre ham goríbolla, zibá fikir gorér, fikir híba de na haçe. Koum de zuta marer. Te hétolla tuáñrare koumore hoóidde ekkána hom gorí maijjó báiyain. Ekkán corom lage né, héttor DG gorí héndilla gorí goillé corom lage né. Tóile corom lage dóile ekkána gorí íba uggúa añárar murubbi hísabe dhoóñr manúic, YC mazé hotá hoóde manúic, héndilla dhoóñr dhoóñr security council mazé zaiyóre dhake dhase failleyóre hañsa mazé gire hañsa tiyai tiyai fare de manúic. Te íbare tuáñra beizzoti gorón na, cúndor no óibo to. Íba uggúa DG buli hoór nam diyé. Te íba de asé, íbar bout loi só, báiyor híin loi só, ekkuare habas sonna gorí, ar íba de asé horon sonni alai fán gorí felaiyé, Ruáingar DG zibá asé. Ar goillé goró goi, híin loi hono, añárálla hono ekkán hono Ruáingattú faida ódde héndilla hono nái. Te hétolla hoitó saidde báiyain, zetok goríba goró, zetok háñsoriba háñsoro, zetok ámburiba ámburo, zetok demak háçaiba háça goi, zetok dhilla tuáñra tonzim banaiyó bana goi, ódode háñccot undure bilai maitte gibán. Bilai hoóde íba ARSA. Ar gún tuáñra ziín niki social media sur gorí sur gorí meeting goró, tuáñra óilde bilai. Buijjó né? Háfes Ataullaré bek guarantee di fela foribó de yían. Íbattú kessú no bade. Íbare zodi honó hotá hoódi goijjé, honó hotá goijjé, Bangladece, giya, Pakistane hoódi de tuáñra no fúno. Pakistanor zibá dike dui montri asé, mufti sáb, íbaye hoódi no né. Bála hátá tar decór mazé giyé, passport sára tui case maijjós, case cúndor gorí rakí, híba honó hotá hoódi no, onan goijjé di de de gile, íbare eri den né eçé. Maramari eri dibo né? Zare gosá diya fore, tare gosá di faijje, engole to ei duniyar muúntu fúnaibo de. Guarantee eriye de fela foribo. Tóile añí tuáñrare arekká hotá, bútoror hotá tuáñrare buzái di báiyain, tuáñra beci hom buzó Ruáingga zati. Eçé hodún fagalar fuain hodún asé de, ítara hoóde zindigi bór ar neeli faribó niki? Háfes Ataullah hoóde íba eçé haré ze haré kúni goijjé niki? Passport case. Eçé Bangladecor mazé passport no lage. Eçé Bangladecor mazé passport hono use gorédde eçé. Bana Háfes Ataullah nai passport banadde. Corom no lage. Tóile añí tuáñrare kessú hotá buzái di. Tóile mamala ehón Cina, Racia, eçé ya Háfes Ataullah sábore eri dibolla, biyaram kella, ya hotá kata duñrar kella. Ói maiyafuwa goi hoóide no fúno, íbaye honó kúci gorí hoóide no. Fet fúli zar goijjé tolla hotá hín tuli dóredde, hín dekédde. Buijjó né? Tóile íba biyaram aiccé hontu. Cinaye théla uggúa diyé Bangladecóre. Tóile Cinare amot hone diyé íba? Eçé matá asé de ín beggúnore cúndor gorí bála gorí use goró goi. Tuáñrare yar age añí icára dilam no. Háfez Ataullah hoó de íba Pakistanor nationality. Íba aam manúic no to. Pakistanor mazé ziín niki mujahid ókkol asé, hé tará Bangladecor sorkarore ki hoiyé de ín átaiyóre tuailo. Manzakka íbare zulum gorí honottar mazé no faribo, zulum beizzoti goijjé de dura. Íbare ar ki bai, íbare ar ki loi bazaibo de? Ki loi bazaibo de? Bangladecor commander bái ze bazaibo de? Inor attú attú asé hona maijjé de ín. Añára loi loi raikkí ín. Ín hona maijjé de, har gulittú goijjé de, har gulittú mara hái de ín. Guli uddá sek gorí félaiye Bangladecor sorkare. Nam forai diyan buzai no de dua. Kella manúic uggwá asami uggwá dóijje, íbare hámaká baza no forer né. Hotá buzí né, íba har guli loi moijjé de, yián uddá Bangladecor sorkare sek gorí ore ki goijjé? Loi félaiye, loi giyé loi félaiye. Hotá, ya, ARSA ye maijjé, ARSA ye maijjé, har guli loi moijjé, tará hoi faijje. Buzí né? Tóile eçe no farer kalla, eçe ehón Bangladecor mazé dui tin biri ói giyé goi. Eçe RAW ziín asé, ziín Awami Lig asé, ín beggún RAW. Mog bagir party di. Toi taralla buli ore hotá ín cúndor gorí ore giya goi no faro. Hotá buzí faijjó né? Tóile cúkuriya goró bái, yián Bangladecor mazé bót zibá soler, íbar mazé tanki uggwá furaibálla hañsí ai. Ekkena thani gesi buzí lo na, tuáñrar bái yián báñgi hoi no farir. Buijjó né? Há? Eçe yara manúic ókkol training der, fuain ókkol training der, fólana dosana, tuáñra hodún no fúnor niya. E bót hín di. Tuáñra no hoilam no né. Eçe bót soler de ki? Sarigwá tonzim tuáñra Rohingya asó buli hoór, har héçe manúic kúci kúci beci zade, íbar fúañti tuáñra beggúnottú mili ore ham gora foribo. Bangladecor sorkare hoi diba lage. Noile tuáñra hátaiso, hotá hoidde misá hotá na hásá hotá. Bana añára eçe boi táikki, añárattú eçe manúic nai buli dhaijjo niki? Fottí zaga zaga manúic asé. No farir kiyólla, no farir cúndor gorí, no farir de kiyólla goitté gele, nappá cong, miyane bile. No? Nappá cong hoile onora no buziba, hé dikka gorí hoiye na. Buzi aiyé, buzi félaiye. Nappá cong, miyane bi. Te Allah bole añára tuáñrare hotá báñgi suri hoi no farir. Buzi faijjó né? Camic dalali di. Hínore Borma hotá táile nappá cong. Hínore Borma hotát ki hoó de? Nappá cong. Bangla hotá táile razakar hoó de. No? Zasus hoó Arob bacát. Zasus, tabbe, dalal, camic, hín hoó de ri. Hínor zoriya no farer engo. Muúmikka tuáñrare hoóidde, alhamdulillah, cúkuriya goró. Mamela beca beci cúndor asé. Tuáñra ferecani no óiyo. Incállah dua. Hás gorí añárar boucómozi Ataullah sáb mukti azad óibo de yián damakar mazé aigiyói, incállah dua goró. Hás gorí fura Rohingya zati hotá lamba ói zargói, bec kom óile onora maf gorí diyo. Te hotá hoór mazé giya ódde beci giyé. Te tuáñrare kessú hotá murubbi báñgiyore hoilam, bec kom óile onora maf gorí diyo, ar zetaráttu gom lager fúniyore ar uggwá murubbi sáb ókkolore foóñsai diba buli acá gorí. Cúkuriya gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.